Ibihe vyiza kuri mwebwe musanzwe mukurikirana Nuja Sport, nibaza ko mumeze neza cyane aho muri hose. Ikaze ni karibu kabisa mu kiganiro canyu c'inkino, canyu arico cacu c'inkino. Ariko twari tugize iminsi turiko turakora, ariko twamaze kuba tunagaruka. Urazi ko bitaba vyoroshe kabisa, ariko kandi ni Nuja Sport, twamaze kuba tunagaruka. No musi twakunze gukora live, ariko kandi nibaza ko ejo hirya y'ejo bishobora kuba bimeze neza cyane. So ikaze kabisa rero tuyaga ivy'inkino. Ndazi ko muri benshi mukunda inkino, ndazi ko muri benshi mudukunda, ndazi ko muri benshi muba muroreye kugira ngo mwumvirize inkino mbega bipanze gute muri rusange. Tugira tuyage ku nkino aho zigiye zitandukanye nk'ibisanzwe, ariko kandi kuri mikoro ya mbere murazi ko aba ari Jay Jamora for real, ariko kandi kuri mikoro ya kabiri muba muzi ko tuba turi kumwe n'uwitwa Derrick. Reka ndamwakire, nibaze kameze neza. Karibu cyane mu kiganiro Nuja Sport, bro. Yego cyane, brother Jamora. No munsi tukaba twazindutse, tumaze iminsi ikore tudakora, ariko tubwira Aheruka vendredi, uno munsi ni mercredi. Tubwira abakunzi bacu batwihanganire. Amakuru menshi yagiye aravugwa ku vyerekeye FC Barcelona, hagati ya Barcelona, uburongozi bwa Barcelona ndetse n'ubwa Real Madrid. Ubona neza ko hariho n'iyindi migwi iriko irarondera ukuntu yokina Champions League, n'abakinyi bamwe bamwe bashoboye kuba bahamagarwa mu migwi nserukiragihugu yabo, n'abandi bashoboye kuba basigwa ku mvo zigiye zitandukanye. Mumbabarire, nkamaze kubaramutsa abakunzi ba Noja Sport, ndababwira ati amahoro aho muba mwese. Ati, mugire umunsi mwiza n'indwi nziza. Yes, nuko bimeze. Umva ko tuba twamaze kunyanyagira muri Nuja Sport, ariko kandi nibutsa kabisa abantu muba mwamaze kuba mushika hano, mugire subscribe, musharinge kugira ngo bishikire benshi bashoboka. So tuba twamaze kuba dushika kugira ngo tuyage inkino nk'ibisanzwe, ariko kandi direct turahera he kugira ngo dutangure dutange show mu buryo bwiyaguye, mu buryo Turahera ku makuru ariko aravugwa i Madrid, aho no mugabo Florentino Perez ashoboye kuba agira ngo afise ivyandiko vyinshi ko bashoboye kuba bamwiba amantuze, bashoboye kuba bamwiba amanota 18 muri ino saison. Bivuga yuko ko boba baratwaye ino La Liga Santander, ndetse ngo no mu myaka iheze ngo ashobora kuba afise ngo ibikombe vya 14 vya La Liga, ngo ntiyari gutwara ibikombe indwi. Abenshi bagiye babikritika ko bagaruka bavuga ati mbega ndetse ko yashoboye kuvamo no muri Champions League, aravyagiriza nde? Kuko avuga ko bagaruka kuri dossier ya Negreira, ati ko Barcelona yashoboye kuba iriha amafaranga igiturire, yashoboye kuba iriha igiturire kugira ngo aba linesmen canke aba refa bayishigikire. Twagaruka neza na neza n'amagambo yagiye aravugwa n'uno mugabo Jude Bellingham, aho wewe adahakana intsinzwi, ahubwo ahakana ubusifuzi bwo bwahagarariye uruhande rumwe. Tukaza rero no kuja ahandi hantu hagiye hatandukanye. Turaza kwerekereza muri Paris Saint-Germain, turabivugwayo. Turaza kuraba amajambo yashoboye kuba n'umunezero washoboye kuba uba ngaha hanye muri Espagne kuri ekipe yitwa Real Betis, aho kuva 2005 batari bwasubire muri ntuze muri UEFA Champions League, ariko Isco na Anthony, bano bagabo bashika muri Big Four. Bashoboye kuba bagira bashika muri Big Four y'abantu bazokina UEFA Champions League, bagiye gutsinda no mugwi wa Elche ibisindo 2-1. Turaza no kwerekera hariya mu Faransa muri ekipe ya Lyon, turabe uno mugabo Enrique Philippe Moreira de Souza ukuntu ibintu vyifashe. Yes, niyitwa Nice ngishobora gukoroka iri mu yabiri. Iri mu yabira, ariko yo yashoboye kubishika no kuri finale y'ino ntuzi ya kino gikombe Gikombe co mu Bufaransa. Yes, rero nuko bimeze, ariko kandi turahera kwa amajambo witwa Florentino Perez yavuze. Ese ugerageje kuraba ko inkino zabaye ziri official, kandi inkino zabaye zose, kandi kugeza aho batanga cup ku mugwi wa FC Barcelona ku munsi w'Imana, aho bari bahejeje kuyinyanyagira ibitsindo bigera kuri 2-0. Ni ibintu vyari biboneka Real yararushijwe. Ivyo bintu avyiyumvira gute? Eske nk'abantu badukurikina canke ubwawe ubibona gute, ku buryo umuperezida wa ekipe avuga ngo ufise impapuro zerekana ko hari amanota 18 babivye, kandi ari inkino zabaye zaheze? So ugiye kuraba, ivyemeza birahari, nta muntu yobihakana. Ino La Liga yarashoboye kubamwo ibintu ze amakosa menshi, n'ayandi mahiganwa ugiye kuraba nyene harabamwo amakosa, ariko La Liga ibamwo amakosa menshi. Hari igihe refa avyuka yabogamiye uruhande rumwe, agashigikira urundi. Rero nk'uko Perez we wabivuga, bagiye kuraba nko ku ma action nyene yagiye ari action ziba hagati mu kibuga, refa akazirengagiza bivanye na action mwe namwe ama action muba mwakoze. Rero Perez we yagiye ku ruhande rw'iwiwe, yegeranya ama action, ama video yashoboye kuba aba muri ntuzeya muri kaya ekipe yiwe, avuga ati: "Jewe ikintu ngiye guhagararako ni iki?" Impapuro 89, hagati ya 89 cyangwa 69, nizo kino kinyamakuru ca gikorera i Madrid, El Chiringuito, ino TV El Chiringuito, yashoboye kubishikiriza. Ndetse na Perez wenyine ubwiwe yabyivugiye mu gihe yari ari mu kiganiro ku mugoroba uheze, anagiriza ati nino ekipe ya FC Barcelona, urabona guhera muri 2000 combien, muri 2001, muri 2000, umuntu w'umugabo Pepe Guardiola agenda, Real Madrid ishoboye kuba itwaramo ibikombe bigera kuri bine, bitanu, hagati ya bine na bitanu. Uravye imigwi umugwi nyene wagira urawucishirizamwo watwaye ibikombe vyinshi muri izo La Liga, ari naco gituma Perez wahagarara ko FC Barcelona yatanze ibiturire. Ni Barcelona ifise ibikombe vyinshi, nubwo uvuga izo za Atletico zaraje, za Bilbao, ariko ntizatwaye nta bikombe vyinshi. Vyinshi, oh, yeah. Nta bikombe vyinshi zashoboye kuba zitwara, kuko uraza ukaraba Atletico ntuzeye, Atletico Madrid ifise ivyo bikombe 11. 11. Uravye n'imyaka imaze, ukaraba n'iyi Barcelona ifise ivyo 29, iki ca 29 caraye kigiyeko, ariko Real Madrid ikaba ifise 36. Perez rero akaraba ati: "None ko kare vyari bimeze uko?" Ati kuva muri 2000 tumanuka, kubera iki ibintu vyaciye bihinduka Bihinduka. kandi ari jewe perezida w'iki Wa ekipe. W'isi? We yavuga ko ari perezida w'isi muri football. Muri football. Nivyo uno mugabo Perez. Ese witwaye biraheza bikungura iki? Ese tuvuge nk'ubu yitwaye muri FIFA, agatwara n'ivyo bintu N'ivyo birego bica bigenda gute? Baratanga amakapu canke bica bigenda gute ku Wewe yavuga neza ko akeneye agashumbusho, kandi agomba kwerekana neza ko La Liga aribo bansi ba mbere ba Real Madrid. Yes. Kandi urabizi neza ko umuntu mugabo atwara rino shyirahamwe rya La Liga, rino higanwa rya La Liga, wewe ni n'umufana akomeye wa Real Madrid, aho benshi bagiye babigaruka ko ku majambo yagiye avuga ati FC Barcelona ntaragera ko itwara igikombe, ati ariko Real Madrid ashobora kugitahana uno mwaka. Ariko uravye ukuntu vyagenze, urazi ko habaye na débat ivuga yuko FC Barcelona nubwo yotsindira urukino rwa Real Madrid ata gikombe bazoyiha. Bazoyiha, bazoca bunguza. Ariko bararaba nyene, je nibaza nyene ko ari nko kudandaza, kuko kwari kudandaza, kuko ano mahiganwa bakeneye kudandazwa, kuko ugiye kuraba havuye Premier League, haraza ino La Liga Santander. Nubwo La Liga Santander iriko iraduga ubu, iravuga ngo cane par rapport, kubera ino migwi ibiri, Real Madrid na Barcelona, ko usanga yoyo iguma mwihangana, usanga irutana amanota make. Rero ubunye Premier League urabona ko isa n'iyasubiye hasi. Nivyo bintu rero bihari muri kino gihe. Perez yanagarutse, tubandanya kuri débat ya Perez, kuko je sinkeneye ko tuza kwigarukako. Yanagarutse avuga neza yuko umukinnyi yashoboye kuba ashyira umuntu yashyize ajya mu mantuzi, ajya amabanga ya Real Madrid, coach wa Meni na Fede Valverde bashoboye kuba bagiranye Bagiranye ikibazo. Bagiranye ikibazo, ko ari umuntu azi neza nawe nyene ko azosohoka, ati ari cyo kintu canamubabaje. Aravuga ati: "Jewe ndazi ko nzosohoka, ariko ibi bintu nivyo ubu muri Real Madrid, staff ya Real Madrid niwo kwama bameze uko, vestiaire yo niwo kwama imeze uko, reka ndabishire hanze." Perez avuga ko ari n'inzigo y'uwo muntu, ntiyavuze ko ari umukinyi canke ari umuki, ariko bivugwa neza ko uno mugabo Federico Valverde, ti aba socios ba Real Madrid barihweje, bararaba, baragira, bararaba comparaison, baravuga ati uno mugabo Federico Valverde akwiye gusohoka, ati n'umukinyi afise talent muri ino migwi iriko iriduza, irondera ibikombe, bashobora kumugura kandi bakaduha amahera meza, hama twubaka iyindi projet yo hagati mu kibuga. Rero benshi baciye bagenda babisanisha, bavuga ati n'ubundi Federico Valverde yarazi ko azosohoka, akaba ari we yoba yashize amakuru hanze acishije kunoze ku bandi bantu. Urazi neza ko muri Espagne byavuzwe neza yuko hariho n'abakinnyi bamwe bamwe bagenda bagurisha amakuru ku bamenyesha amakuru. Ati, nk'ibintu vyabaye muri vestiaire kenshi ntibimenyekana. Muri vestiaire, ukazibona hanze cyamaze gushika. Urazi ko byabaye no kwa Barcelona, Flick akagira ukunye agasanga ntuze liste yari gutanguza yamaze kuja hanze nyuma y'isaha, ata wundi muntu yari abizi, byari biziwe na Na equipe. Na equipe. Rero Perez yabandanije aho avuga ati abakinnyi bazosohoka ni benshi, anagaruka no kuri débat, avuga ati aya matora muriko murategura muri ntuze Yo gutora perezida wa Real. Wa Real Madrid, ati bogomba bakanavyihoza, kuko neza bavuga yuko Perez we bavuga neza yuko ari perezida w'imyaka yose ya Real Madrid. Ugerageje kuraba guhera muri 2005 ariwe ariwe perezida wa Real Madrid, no munsi turi 2026, hafi imyaka 20 hafi n'umwe. Imyaka 20 iragiye. N'umwe yose ari perezida wa Real Madrid. Ariko Ariko tugerageje kuraba ivyo n'umugabo afise ibikombe byinshi cane. N'ivyo yatanze n'abo bakoranye nka ba Cristiano Ronaldo n'abandi benshi bakoranye na ba Mourinho na benshi kabisa, kandi abakoca bari Bivuga bakoca. yuko na Jose Mourinho ariwe nimero ya mbere ashobora kugaruka kwa Real Madrid. Ubona ari akamaro gaki cyo bizotanga iki ku mugwi wa Real Madrid mu gihe baba bagarukanye Jose Mourinho muri histoire ya Real Madrid? Bagarukanye Nka head coach, eh. No mugabo Jose Mourinho, nuze Jose Mourinho, plutôt mumbabarire, ni Jose Mourinho. Mourinho. Nayo ngoma mvuge Jose Bartomeu, n'umugabo yatembeje FC Barcelona. Jose Mourinho ni umwe mu bagabo bafise igitinyiro, atamukinyi n'umwe yoshobora kumugira ni Nta kumugira ko by'ubusitari we. Akagagazo ngo ndi umusitari, kuko ni umugabo yahuye n'abo bagabo ba Cristiano, ba Gareth Bale, yaratwaye ibikombe byinshi bigiye bitandukanye. Uzotinya umuntu yagiye gukoca muri Serie A, kuko Serie A niyo ntuze ya niyo shampiyona ibamwo abakinyi badashobotse. Badashobotse. Yes. Gerageje kuraba. Abakinyi batwaza urutugu. Yes, uravye nk'aba, par exemple, aba bagabo ba Victor Osimhen n'abantu bakubwira ba Lukaku. Ni umva ni shampiyona ikinamo abasaza. Yego, ivyo bikombe barabitwara, nibo abasaza nyene, nabo nyene baba bafise amafaranga. Ariko no mugabo Jose Mourinho yaraza akabagira nte Akabatururutsa. Akabatura. Rero muri ntuze muri no ntuze muri vestiaire ya Real Madrid barakeneyemo umugabo nka Jose Mourinho canke nka Pep Guardiola canke Jurgen Klopp. Bano bagabo b'aba leader, bano bagabo b'aba leader avuga ari kijana, ari wa mugabo aba utazokanga. Bagabo nk'aba Jose Mourinho, nk'aba Pep Guardiola. Voilà, nk'aba ndiko navuga abagabo nk'uwo azobagarutse irikira rya kabiri. Ni inzu amenyereye. Eh. Ni inzu amenyereye kweri. Ino nzu yo muri y'i Madrid, Madrid. arayimenyereye cyane. Rero sinaye bwaheze ngaruka no kunuzeya kuri uno mugabo n'umugabo Perez, ku majambo yagiye avuga, banavuga no kuri uno mugabo Fede Valverde. Bivuga neza, bimenyeshwa neza yuko Federico Valverde ari umwe mu bantu Perez yavuze ko Federico Valverde ari umugabo yashoboye kuba ananiza projet ya Xabi Alonso. Ico kintu abantu mufana Real Madrid mugishire. Nka kurya muvuga ati, bavuga ati kapitene wa ekipe niwe ashobora kuvuga ati ewana dukora uku, bigenda uku. Ni umwe mu bagabo bashoboye kuba bananiza no Xabi Alonso Alonso, kubaka projet yiwe. Kandi projet ya Xabi Alonso benshi bavuga ko ari projet long terme, ariko no mugabo Xabi Alonso yashoboye kuba aragenda, ariko aranoronderwa mu migwi myinshi, aho Bayer Leverkusen bavuga neza ko no mugabo ashobora Ashobora kumugarukana. Ashobora kumugarukana, kuko n'umugabo ubona ko yo yashoboye kubaka ino Bayer Leverkusen vyoroshe nubwo kari gaciyemo. Tunagaruka kwa Real Madrid rero, Federico Valverde n'umugabo yashoboye kuba ananiza no Xabi Alonso, kandi ni umwana yanakuriye. Xabi Alonso n'umukinyi yanakuriye muri ntuze Muri Real Madrid. Muri Real Madrid, nubwo yagiye gukina kwa Bayern. Bakaba urabona ko uno mugabo Toni Kroos aza kwa Real Madrid Bace bakavye na Xabi Alonso. Ego, nuno mugabo benshi batazira Yuda, uno mugabo wa Real Madrid aragize. Arakomeye cyane, ndamwemera kuko ni umwe mu bagabo b'aba leader batadohoka ku jambo bavuga. Rero uno mugabo Federico Valverde ngo kuba yarananije n'intuze uno mugabo Xabi Alonso. Xabi Alonso, ari byo bintu bimuha umuryango wo gusohoka, ari ngo ari navyo Yagize ngira solidarité négative ku bandi bakinnyi. Baragumuka. Baragumuka. So rero nkuko bimeze, uko boro bimeze, nivyo rero vyatumye abandi bakinyi banagumuka. Nabona ko abafana ba Real Madrid bajajingo no mugabo Kylian Mbappe, baramujajinga cyane ati nta kuntu umugwi wotsindwa ibitsindo bibiri wewe uri Mbappe, kandi uzi ngo waje muri Real Madrid ngo ari umugwi ukunda, ngo ni umugwi w'indoto zawe, ukaca ushira kuri statut ngo Hala Madrid. Ngo Hala Madrid. Kandi kuri statut ya Instagram unakurikirwa n'abantu benshi cyane. Ni ibintu abantu benshi bagiye banegura nyine, n'ibintu vyagiye bigaruka ko n'abantu benshi baba bavuga ati imyitwarire y'abakinyi ba Real Madrid. Vinicius ugaragaje kuraba mu kibuga yari umuntu ariko arashwanashwana, ariko Papa, ugaragaje kuraba uno mugabo narakubwiye ati kuri débat twaheruka ko Mbappe yashobora kuba cyo koza Vinicius Junior. Akamwihorera. Vinicius Junior yanyeretse ubu leader bukomeye cyane. Nyuma y'urukino yazanye abandi coéquipier. None ni igiki kibura kugira Vini bamuhe captain? Vini. Ego rimwe rimwe Vini biraca. Kandi voilà, kandi Rimwe nibyo rimwe yariko biraca. arakora ku munsi w'Imana, je Byari navuga ati vyari bike kubera ko ni umugabo yitahuwe. Ni umugabo yicaye, amaze gukina n'inkino nyinshi zinakomeye mbere, wanashaka. Anabizi ko umugwi uruta amajambo avuga. Anarinda kandi. Yavuga ati n'ubundi twe turiko turakina, ntaho turi buriko turaja, niko turiko turakina kugira duheze karindwi ya Ati Afrika. Turiko turagira kugira dukine, basi turabe ko twonanezereza uno mugwi wa Real Madrid. Basi na gato. Reka rikijya iyo Barcelona idasinda Real Madrid, byari iteka kuri Real Madrid, kuko niyo no ni iteka kuri Vinicius Junior no mugabo w'umunya Brazil. Byari iteka kuko baravuga ati uno mugabo yanse kugira yanse ko bamutwarira ku igikombe, ahagarariye bwa bu leader bwiwe. Ariko uravye nyine abakinyi bariko barakinana, vya bindi ati ukuboko kumwe kuriyaga ntikwimara ubugi. Ubugi. N'uwo mugabo Vinicius Junior yashobora kuba yataka wenyene ucigwa muri bano bagabo bo hagati ba FC Barcelona. Bagenda nk'amasasu bica bikora. Bagarukaye nuno mugabo benshi bavuga ngo ni ngwanyi Pablo Gavi, ubona ko ariyo pion ya mbere Hansi Flick yakoresheje kugira ananize uno mugabo Vinicius Junior. Ni n'umugabo ubona yaguma hagati y'uno yaguma hampande y'uno mugabo Bellingham, amubuza gukina imipira myinshi cyane, ari byo bintu uno mugabo Frank de Jong atari gushobora. Nico kintu cyakingiye Flick. Cyakingiye Flick, ashobora kuba akoresha ino pion Pablo Gavi kugira akinge iki imipira ya ntuzeya y'uno mugabo Jude Bellingham, anamubuze amujene, kuko yaravuga Gukina ati imipira yaravuga ati ego yaba Fede yari arimwo yari gushyiramo De Jong, kuko Fede ni wa muntu aca aza hagati akahagira gwiwe, ati kubera atawurimo akashyiramo Gavi aze kunaniza Bellingham. Bellingham, kandi byarakunze. Vyarakunze kuko Bellingham muri kino gihe yerekana ariko aratwereka ibiharuro bibi, pumzi nkeya, yaramaze gusubira hasi ugiye kuraba ukuntu yakina. Ati nivyo rero biza kunaniza. Ni naho cubona uno mugabo Jules Koundé atigeze akina urukino, ati yavuga ati reka nshireyo Eric n'ubundi aze gufata Vini, kuko Vini aza kuronka imipira mike cyane. Yes, rero turiko turabandanya, ndanavuga no ku kintu ca cuno mugabo Jude Bellingham. Bashoboye kuba wewe banagira uno mugabo Lamine Yamal yashoboye kuba amwishyura, kuko Bellingham kuri match aller yaravuze, hari ijambo yashoboye kuvuga ngo nuko ndagibagiye gatoya gusa, harimo ibiboro nyuma vya tropic. Basi n'amajambo nyene ada basi mu Kirundi nuko nyene nibagiye akaboro ati umva kuvuga siko gutsinda, amajambo sayo sayo mu kibuga. Sayo mu kubuga cyane, kandi iyo uvuze amajambo menshi ntibisigura ko uca utsinda. Nivyo bintu Lamine Yamal yaciye agarukana kuri ntuze, yaciye agarukana kuri Arishura Bellingham. Avyishura Bellingham. Aca aranagaruka ku jambo ntuze ya Arda Güler yashoboye kuba muri 2024 batwaye UEFA Champions League, anako Arda Güler yari ariyo. Ariko araserebura igikombe ateruye ku foto yashyize kuri statut, yaranditse ati ngo "Thank you God and I am not Barcelona player." Lamine Yamal rero ku munsi wa mbere bariko baraserebura kino gikombe, bino bikombe bashoboye kuba batwara bibiri, ne Super Coupe d'Espagne hamwe na na La Liga. Na La Liga. Umugabo witwa Lamine Yamal yakorokanye jezi ya Barcelona yanditse ko ngo "Thank you God, I am not Madridista." Nabona yuko bano bana nyene Bano bana nabo nyene. Nibimuga biriko birishyurana kuko bose bari mu mvune. Nabo nyene ubona ko aba bajama ntibazogira carrière ndende. Oya, carrière bazoyigira kubera yuko Ndabibona kubera ko ugarutse kuraba. Iyi sixième génération turiko turinjiramo, tureke kuyinganisha n'ibi bintu vya kera. Urazi igituma mvuga ati ntabwo bazogira nk'ico ubona ngo ba Cristiano Ba Cristiano, babaze imyaka 40 bakina? Wapi, abantu bazobigira bazoba baranyagaye kubera ko bafitinze bakiri bato. Ego, ba Cristiano barabye Ba Cristiano barabye ivyo bikombe barabitwaye. Ugerageje kuraba n'abana babo navyo bariko barayikina. Abana babo ntibarakura, abana bafise imyaka mikeya gusa. Uravye aba bana babo muri izi académie ntoya ziri barimo, bari ivyo bitsindo bariko barabitsinda. Umwana araza agakubitayo ibitsindo bitandatu Wenyene. Triplé zibiri mu match imwe. None uriko urambwira uwo mwana, ego, ba Lionel Messi sivyo bakora bariko barakina. Ariko ugerageje Ariko kuraba umwana wa Cristiano Ronaldo afise imyaka ingana? Hafi 15. 15, agomba kuza 16, ariko arasaba Ibaze. ko El Nassr yomuduza muri nuze, bagasoma bakinanitse zimwe na nuze. None uwo mugabo Cristiano Ronaldo se wiwe, arivyo ndanagaruka ko no mugabo Cristiano Ronaldo ama chance ariko aragenda abura. Nivyo bintu bitariko biramuha n'amahirwe mu gikombe c'isi. Urabona ko igikombe cirya mbe bayita Saudia Pro League. Saudi Pro League. Unabona yuko uno mugabo atemerera yuko mere wiwe aza mu kugira kuraba ano ma match abakomakomeye uno mugabo ashobora gutwara ku ibikombe, kuko mama wiwe afise ikibazo c'uko iyo Cristiano ariko arakina umupira, harya abone nyene ko umwana wiwe vyamwankiye, uno mugore aragwa igihumura. Bino bintu twita ino ngo kuraba. Kuraba. Ariko ku rukino rwo mu joro ruheze, uno mu mère yari yashoboye kuba hashika, anafise n'izina ry'igisitari, yashoboye kuba hashika. Umugore wa Cristiano niho yari ibereye. Cristiano yashoboye kuba yandika kuri ntuze kuri Instagram yiwe avuga ati ngo "My dream is close." Kubivuga yuko indoto ziwe Ndoto ziwe zirugaye. Iyi uno mugabo yifuza gutwara kino gikombe, ariko ino ekipe iguma imunaniza ariko Kandi ntuzi ko bigeze no kuba bashwana n'uburongozi bwa ekipe, kubera ko mutatugurira abakinyi. Si n'uburongozi bwa ekipe bashwanye n'intuzeya nino staff yo muri ntuzeya yo muri Arabia Saudite, ko bafise staff yemerera inagurana ama ekipe Bakaguranira abakinyi. Bakagura abakinyi kugira bubake igihugu cyabo. Ati gute none iyi staff baha umukeba wacu amahera menshi, ariko twe bakaduha make? Ari navyo ubona no mugabo yashoboye kwatuma ko bano banoze bano ba Joe Felix n'umugabo Inigo Martinez, urabona ko bo bari ari babiri, barazana n'abandi bandi bajama benshi basubiriza runo rugabo rwashoboye kuba rugenda gukina muri Fenerbahce kuri tentire. Ati runo rugabo. Rugatanya ko Rugatanya. Bano runo point rwabo rwari rugatanya. So rero n'ibintu ubona neza ko Cristiano vyashoboye kuba bimubabaza, baravuga ati Imyaka ingahe? Abantu benshi batangura kumukompara na Kylian Mbappe, ati urashobora kugira umu idole akaca akakuberamwo imyaka. Ivyo bintu vyababaje na Kylian Mbappe araza aravuga kuri ntuze ya kubera bino binyamakuru by'Abafaransa ntivyashoboye kuba bimworohereza. No, Ubona ko Kylian Mbappe bajya n'abamudestabile, urazi ko ubona ko yanavuye hariya bitoroshe. Ubona ko Kandi Kylian n'ubu Mbappe yanabuze n'agashimwe na kamwe mu mukino batanga, mu bushimwe batanga muri kino gihugu cy'Ubufaransa. Rero brother, tuva nyene kuri débat ya twako turabisanisha nyene kuko Cristiano yaraciye muri ntuze ya Real Madrid, muri Real Madrid. byose. Ndangiza kuri no ntuze ya Real Madrid. Umugabo Perez yashoboye kuba yitwara, ego, ibintu vyagenze neza. Umugabo wambajije ku kibazo ca Vinicius Junior, sindanagikwepe, ndanakwishure. Nubona n'umugabo Rafinha amaze gusunika Vinicius Junior, hajemwo bambe Trent Alexander Arnold, hajemwo ibintu vy'imishwano. Ntuzeya basubira kwambarana Vini Vini na na Rafinha. Ariko Vini match iheze araza aregera Rafinha. Rafinha nawe rwa rukundo rwababaje amabo muri Amerika Latine, aramubwira ati: "Brother." Babanariza bamwe banariza uravye Ivyo bari ku minwa. Amubwira ati: "Brother," ati: "Ego vyageze kurya." Ati ariko Rafinha ngo yashoboye kuba asaba imbabazi, ati: "Urabizi turabavukanye," ati: "Ibi sivyo vyoduteranya," ati: "Ivyo dupfa Kirazira. Ati: "Ivyo dupfa bisumba Icyo dupfa bisumba icyo dupfa." Icyo dupfana gisumba ico dupfa." Yes, uravyumva. Vinicius yacaratwenga nuno mugabo Ronaldo Araujo. Vinicius yashoboye kuba aramusanya kamwe no mugabo Ronaldo Araujo. Benshi bagenda bavuga ngo ni antivirus, ngo ubundi ni Urumva viri. ngo ni viri. Yes. Ivyo ni Barazanye naye y'abafana. Baramuhumuriza, baramubwira ati: "Brother, turabizi uri uw'iwacu, turanagushigikira." Ronaldo Araujo yashoboye kuba avuga ati: "Brother, turagushyigikira," ati: "Nubwo nyene bimwe rimwe bigenda tukashwana," ati: "Ariko uri umwana w'iwacu," ati: "Urabizi ko ari imigwi myinshi, ntiyashoboye kuba hari imigwi myinshi iturwanya," ati: "Ariko uri uw'iwacu, twese turirabura," ati: "Nubwo ubona abakinnyi ari benshi bo muri ligue mu ngo barafise inzobe, bariya bajama ngo nabirabure cyane." Abo muri iri Yes, nabirabure. N'abirabura canke hariho abo bano bajama bita abayahudi. Erega abayahudi nabo nyene sabira sabazungu, sinzi ukuntu ni nk'aba ba Gundogan. Ba Gundogan muri kirya gihugu cabo ni abayahudi. Rari ubwo bwoko bw'abayahudi si ubw'abazungu, si n'ubw'abarabu, sinzi uko bumeze. Amerika Latine rero ivyo muri Amerika Latine ntibiriyo. Ivyo biri ngaha muri Europe nyene no muri Asia. Biriyo kubera abajama benshi hashoboye kuba no mujama Yezu Kristo yashoboye kubagira. Hano no mu bya Ngo mbavuge no mujama ntuzeya no mujama Nani? Ndamwibagiwe no mubire yakinye ino sinema. Sinema yawe. Iyi no mujama yakinye iyi sinema ya Yesu, yes. Akomoka muri ibi bihugu nyene vy'abantu ze vy'abantu ze. Byanibaza ngira no mwarabu. Ndibaza ni umwarabu. Rero biriya bintu bihariya nyene. So urabona rero bano bagabo bashoboye kuba baja hamwe baranayaga. Barayaga, baravugana. Vinicius Junior anaja no kugira koza amarira uno mugabo Dieu Afrique yabuze, yashoboye kuba brase Kuba brase wiwe, Yes. Biranka yuko aja mu Budagi, aravuga ati Bisaba ko manza mpeze ikibazo ca mbere, hama ibindi bikurikira. Hama ibindi bikurikira. Yes. Ariko ni Barcelona yasumbije ku rwego rwo hejuru Real Madrid, ugerageje kubiraba. Ni ibintu byari binaboneka, kandi ugerageje kuraba Real Madrid saison zingahe zose zibiri zose bitagenda neza. Atagikombe batwara. Kandi bavuga ati uno mwaka tugira tugire nte Banaspendinga amahera menshi. Menshi, kuko ugerageje kuraba nararavye ngo Barcelona yakoresheje miliyoni namba 88. 88 itwara nambere ibikombe bingahe? Bibiri. Ariko Real Madrid yakoresheje miliyoni 200 na Itwara, ishobora kuba itwara ibikombe ubusa. Donc No mu wa Atletico Madrid nawo uri nyuma yawo, ari umukeba w'iyi migwi yose, nayo wakoresheje miliyoni 420. None ayo mafaranga bayakoresha gute? Ahubwo rero FC Barcelona spending amafaranga make ikinjiza byinshi. Urazi ko ikigega cya FC Barcelona kirakenye cyane. Bo baragerageza bakaraba muri ino ntuzeya, muri iyi La Masia yabo, bakagenda bakaza baraduza abantu, kandi urabona ko baduza abantu baba bari talented. Ahubwo tumanze dukomere amashi FC Barcelona n'abafana bayo kabisa. Kimwe n'ijyanye. Yego kabisa. Kuko amatara muduza. Hey man, FC Kocha Au fait FC Barcelona ibura n'amahirwe muri Ligue des Champions, ibikina umupira mwiza. Ya, niko Babura tuba babajama tubibona. Babura babajama b'abaridere, babajama uvuga ati uyu muntu turashobora gushika muri ka iyi ni akaza akasavinga. Akadevelopa zino situation. Urabona nk'abo bajama bari barazanye, urabona Barcelona yatanguye gukinisha La Masia kera, ariko bakagenda bongera ko abajama ba Eto baza kuzuza bantuze Ba Ronaldinho, ba Ronaldinho, no mugabo yagiye kwa Arsenal. Yambara 14 kwa Barcelona. Mascherano, Mascherano. Oya. Aya. N'umugabo Mutwibutse, mutwibutse. Ni n'umwongereza. Ni n'umwongereza yagiye kwa yashoboye kuja kwa Arsenal. N'abakinyi benshi bagiye ko bongera ko Neymar kugira baze nyene baze kugira ba complete. Ba Luis Suarez kugira buzuze duo y'abantu, ariko ugasanga nyene hahandi hagati ho usanga hagizwe na ntuze na La Masia n'uwundi mukinyi umwe yivanzemo. Ubona yuko na La Masia yashoboye kuba idozonde mu petit. Baba bari talented. Fermin Lopez ariwe ubu tuvugana umukinyi wo hagati afise ibitsindo byinshi mu bakinyi bo hagati. Ah, nyene urumva ko yakoze cane. Yarakoze cyane, ibitsindo 13, assist 17, agakurikirwa n'uno mugabo Bruno Fernandes, ibitsindo 10, assist 8. Yes. Yes, nuko. Ariko kandi tuva kurwo rukino n'abatana ikindi tuja kubahamagara ku ma équipe nationale cyane n'ukuntu vyifashe muri rusange, eh? Brother, reka duce nyene ngaha kuri urukino rwa FC Barcelona. Hariho ikintu gitoya cyashoboye kuba kibamwo, aho ngo hariho aba aja b'abakinyi atashoboye kuba bavuga neza gusa, ariko ashoboye kuba ashikiriza kino kinyamakuru Mundo Deportivo gikorera hafi na FC Barcelona, ashoboye kuba bashikiriza neza yuko no mu abakinyi bava hari umukinyi umwe wo mu Bufaransa n'umukinyi wo muri Bundesliga, abaja babo batanguye kudodora Barcelona, atari Barcelona yagiye kubarondera. Ahubwo ari Ari abaja b'iyo migwi baje kudodora Barcelona kuko ngo babonye yuko Barcelona hari amapiyo babura kugira buzure bakwize iki ibisabwa, ari navyo no mugabo Lamine Yamal yashobora kuba agira ashikiriza ku kaganiro gato yabashoboye kuba bagirana nono mumenyesha makuru akorera Mundo Deportivo igihe bariko baraserebura. Yababwiye ati: "Tirino barabara ntituzokwama turikishamwo La Liga cyangwa Super Coupe, vuba turaje dutware Champions League." Bisha biza rero kuzuzanya, bisigura yuko hariho message bafise bano bakinyi ba FC Barcelona. Nono mugabo Hansi Dieter Flick yabivuze yuko ati Barcelona n'umugwi ukomeye waje kuganza, washyizweho kugira ngo uganze. Izi ekipe uko ziri ziradestabiliza, niko bikwiye kugenda, amajambo akwiye Niko imeze. Niko niko kandi batariko baranabikora, game ntiyoryoha. Industry y'umupira. Ni nko mu muziki haba hariyo abantu baserana amajambo Abantu kandi usanga ivyo bariko bintu baraterana ugaca usanga amajambo. Si amajambo ari yose, ni kugira ni nko kwa bashoshe ba agakino. Center n'aba bajama ba Cardi B usanga bariko baraterana amajambo. Amajambo kumbe ni gushusha, ntizi sinzi ko ubona na Sat-B yagira soya arabanza agashusha. Nubona Nubona kuko abantu barurumvye. Nubona Sat-B basi nk'iki boro nk'indirimbo ya D1 yari imaze iminsi ihari iza kuza kuzibira Tel Aviv, ukuntu Tel Aviv irwana. Sat-B yaciye ashira amafoto hanze bari kumwe n'uno mukobwa w'uno mu generale wo muri Nuze wo mu Busuwisi. Ujya mu Swiss, ujya mugabo arazi entertainment cyane reka. Big shout to him, Sat-B. Satura amabafre n'amabuye. Yes, nuko bimeze. Yes, rero tubandanya, Afrique rero yashaka ko azabivuga ati ni umugwi waje kugira uganze utwara ivyo bikombe. Ati, nubwo hariho uwundi mugenzi wabo nawe nyene ari favori, nibanga ko hariho uwundi ari favori. Kuko arazi ko Kino bishobora kuza bigakunda. Kino nemere no migwi ibiri baravyemera bitandukanye no muri ntuze no muri Premier League. Premier League. Umuntu agufashe iyo saison ntuvuga. Premier League biraza bikanahinda. Ariko Real Madrid hariho ukuntu vyama bigendana biri parallèle ukuntu. Umwe abisa agenda abisoma. Donc ugasanga ba dépense ubu mwaka niho barushanye amanota menshi. Erega Real Madrid no mwaka yari imeze yari mu yabiri. Yari mu babira n'umuntu wagiye utakaza abakinyi bavunika. Babigire imvune zabaye nyinshi muri rusange. Zabaye nyinshi. Rero aravuga ati yego hariho n'undi mugwi uri favori, ati ariko nka Barcelona, nk'abantu twashoboye kuba turwanira kino kintu zeya runo rurimi rw'abakatara, ati ni kuza tukagira tukagwanira n'ibi bikombe. Yes, rero turanaja no kuri ntuze Real Betis, ni umugwi Real Betis nawe nyene. Real Betis nayo nyene tumaye tuyikomera amashyi. Wikomeje kweli, imyaka 21. Imyaka 21 icanyanyagira muri Ariko uno mwaka Ubu abagabo kubera ngo ubu hajaho big five cyangwa ni big four? Ni big four. Big four ubu ni kuvuga igiye muri big four ni ya Real Madrid, Barca, Atletico Madrid na Real Betis. Real Betis Kare twara tubona Girona ziza. Za ntuze za Atletico Bilbao. Ariko Atletico Bilbao bashoboye kuba bayifukuza. Benshi bagenda bavuga ngo ni imyako yakuye kwa FC Barcelona, baba baribanye no mugabo Nani? Nico Williams. Nico Williams. Yes. Yes. Rero ni umunezero wari udasanzwe muri joro ryahise, aho ubona no mugabo Anthony no munyama Brasilie. Ubu Anthony hamwe n'ubu Isco. Reka Isco ubu Francisco Anthony. Sosiso. Sisiso. Uwitwa Anthony, bro. Urazi kuva gishika muri Betis harabaye revolution iteye ubwoba. Haba n'ama challenge agiye atandukanye. Ben yaraje ava muri Man. Muri Man U. Muri Man U aho Erega bano bakinyi bose Anthony yarakinye umupira, ariko je sinabona aho bipfiye. Bano Rero bagabo amaze bose gushika muri Betis, man, harabaye revolution iteye ubwoba. Yego cane, bano Kandi byose ibi barabikesha we n'uwitwa Isco. Ntabwo Sosiso. Yego. Sosiso, sosiso. Ntabwo uciriyemo Jamora. Uravye abakinyi bose bagiye bava kwa Man U, uravye no mugabo Scott McTominay yaravuye, yaca twacishika twara Bundesliga na Napoli. Uravye Marco Rashford aravuyeyo, aciye aza atwara La Liga na ya FC Barcelona. Super Cup. Uravye no mugabo Khvicha Kvaratskhelia, oh, no mugabo Khvicha Kvaratskhelia yavuye muri ntuze na nihenze, yavuye muri Napoli agusha ageze muri Paris, aca aratwara ico gikombe ca Ligue 1 nawe Urabona nyene. na Anthony aravuyeyo. Aravuyeyo, aciye aja mu bantu bagirane baza guhiganirwa UEFA Champions League, kandi iba ino Man U yari imaze imyaka myinshi idahonyora muri ntuze, idahonyora muri UEFA Champions League, ariko nabo nyene bavuyeyo. Man U nayo kiraronka itike kubera Man U Yagiye muri Big Four. Yes, muri Big Four, ariko nubwo bitara ntibirahera. Nayo nyene niyikomeze. Niyikomeze, Ni ntiyamusobe mso, nayo nyene iri mu yabira. Iri mu yabira, kuko uravye projet yabo bisaba kongeramo abantu benshi cyane. Donc imigwi Nubwo no mukoca bariko baramuha amahirwe, yashoboye ino migwi 10, ino mikino 15 ashoboye kuba yigenza ishika muri Big Four yashoboye kuba yigenza neza, ariko ni vyiza. Ariko Man U nayo nyene irakeneye akantu k'intege nk'uko iyi yindi migwi ibikora. Uravye za Arsenal, bano bagabo b'abaganazi b'abarashi baraye bishimye banganiye. Baranganye, ahubwo cyabaye igitsindo. Cyabaye igitsindo, bari banganije igitsindo, VAR baragira iminota 8, igitsindo baza kugikura. Kandi iyo banganya bari mu yabira. Bari mu yabira, kuko ndakubwira uno Gusa mugwi Premier League izoyitwariye kubera ubwira. Sindavyize, hasigaye amanota inkino 3. Inkino 3, brother. Nayo inkino difference y'amanota ngaha hajya ba je erega Manchester City sinkiyizera neza. Ya nayo nyene iri mu yabira. Nayo nyene iri mu yabira, kuko urabona umuntu umwe akaza akabazinda amagora 3 no mu dogo wa Everton. Ni ibintu nyene biba bisebetse. So urumva rero Ariko kuri Betis, vraiment big shout out kuri bajya bajama barakoze. Barakoze kugira bashike muri Kandi kino ndazi kibanza. izopasa, kandi urana izoca yikomeza, kandi izopasa gushika kure. No mu kuzopambana rero tunaca no muri ntuzeya hariya. Nice iri mu yabira. Iri mu Nayo yabira, nyene. Iriko itera ivamwo. Iriko itera ivamwo, Iri mu kibanza imanuka. ca 10 umenga n'umunani n'amatari 11. Yes, urazi ko hanakora. Ariko hagiye kuba haboneka ama absence y'umuhungu wacu nani kenshi gashoboka. No mugabo ndashimiye. Yari afashije runini yitwa OGC Nice. Ubona ko yanakina nimero 6, anagaruka n'inyuma akaza gufatisha kandi abadefenseri. Agatsinda n'iki. No mugabo anatsindira kure kenshi. Ariko ntitwagaragara ngo niwe yagize, ariko Aya. nawe harabaye absence yiwe idashobora absence yiwe gusubirizwa idashobora hajya hamwe gusubirizwa. irya nzu ya OGC Nice, ariko nayo iri mu yabira. Bisaba ko inkino zisigaye izitsinda hafi nka zose. Brother, tukiri ngaha nyene mu Bufaransa, kugira tugire ko tuveyo, tuce tuza dusesangure gatoya mu Bwongereza, hama tuze kuza kumaririza kuri ibi bintu vy'ama équipe nationale. National. Ubona yuko mu Bufaransa barateguye débat y'intuzeya yabana mu bakinyi bakina hanze y'Ubufaransa, bino bikombe batanga kuri abakinyi bakina hanze y'Ubufaransa. Buno bushimwe ubona yuko umugabo Kylian Mbappe yashoboye kuburamo ikintu gikomeye cyane. Kuva kiva hariya mu Bufaransa, ibinyamakuru Ibinyamakuru byaramwatatse. Byaramugwanije. Kandi koko bitegerezwa kuba, kandi urazi ko hari n'amafaranga Menshi. Aheraniwe na Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain iheraniwe n'umugabo Kylian Mbappe aguma abishyuza. Benshi Yes, bagenda nuko bavuga ati nyina wa Mbappe yarabeshe Mbappe kwerekeza Muri Real Madrid. muri Real Madrid, Bo. ati yaravuyeho Paris itwara ibikombe. Umukinyi wese aba afise indoto zo gukinira Real Madrid canke Barcelona. Rero hariho abo bikunda n'abo bidakunda, Nabo hariho abo bidakunda. vyera n'abo biterera. Rero shaka kujayo gaferinga. Hazard ntivyagenze, yakinye umenga sezi. Kun Agüero yakinye inkino Muri FC Barcelona. 20, umutima uca uramufata, mugabo abagiye muri Aba retraite. aravuyemo. Ubona N'abandi benshi, urabona n'abandi rero benshi. benshi, ibinyamakuru byo mu Bufaransa byagiye bitangaza neza yuko n'umugabo Kylian Mbappe, nubwo ashobora ari we nyene ari capitaine ngaha no mu guserukira rwa Ubufaransa, Ubufaransa. yashoboye kuba aronka agashimwe. Dembele bamuhaye kano gashimwe ko mukinyi mwiza yaranze Ligue 1. Ariko yarabimerita. Arabimerita, ego, ni wa mukinyi. Rega hari ubwoko bubiri: hari umukinyi usanga afise qualité, n'undi aba afise quantité. Umugabo ufise qualité ubu ni ntutse ni Dembe. Ousmane Dembele. Wewe ego, quantité, ego, hari umugabo ashobora kuba afise quantité nyene ugataha Hariho n'uwo uratanga afise ivyo izo bintu byinshi. profile Qualité rero, ego, Dembe, kubera benshi bagarutse ko ngo Dembele ngo ego ngo afise ngo qualité, ngo ariko ngo hari abakinyi benshi bafise ngo quantité. Rero bamenye gutandukanya ubwinshi n'ikintu umuntu ubwo nyene ashobora gutanga muri uwo mwanya nyene, muri uwo mwanya mutonya aba aronse. Ashobora gutanga ibintu byinshi ntibiguhire, nk'uko kwa Urabona nka Dembele ashoboye uno mugabo, reka ndakwereke umugabo, uno mugabo Lamine Yamal yaratanze byinshi bishoboka, ariko Dembele no mugabo yagiye guhura n'imvune nyinshi, ariko acaza gutanga ya qualité yiwe, bwa bwiza, bwa bwiza kandi bwiwe. Buza Muri ca gihe gito. Voilà, nico gituma nako nakubwira agena kanatanga n'ibintu vyiza muri équipe nationale. Waca. Uwo arashobora kuzoza muri bangahe, muri batatu ba mbere muri bibiri. Muri batatu ba mbere harimo, kuko Ategerezwa. harimo no mugabo uno Kane, harimo Dembele nyene, harimo Lamine Yamal, harimo n'umugabo Mikel Olise. Norris ndazi bamba Ndavuze bazoba ni bane. muri 5 uko. Oya, ba Mbappe baraza ino inyuma kubera na kano gashimwe ka Europe Mbappe uno mwaka nazo gatwara, kuko uno mugabo Harry Kane afise ibitsindo 50 muri Bundesliga. Yes. Ni ibintu bigoranye cyane kuba yoboneka atwara kano gashimwe. Rero bashoboye kuba batanga bino bihembo, uno mugabo Mike Olise niwe yashoboye kuba atahukana kano gashimwe k'umukinnyi Nawe nyine w'Umufaransa akamerita. akina hanze, arakamerita vraiment. Ariko Olise Baraza nawe nyene- ba Vitinha baraza nawe nyine arakwiye bararonka. gufata ingingo ko n'amaja biwe akaja akaraba umugwi ajamwo mwiza kugira yitara yiwe ntiyifutangane. Ntifutangane, kuko kuko twabonye n'abandi benshi. Ari ikintu kigoranye, atari aya mahirwe yashoboye kuba ahira uno mugabo Ousmane Dembele, byaba bigoye utari umukinnyi akomeye gutwara Ballon d'Or utari muri zino équipe Real Madrid canke Real Madrid Barcelona canke- canke izi za Man City, ubona bano ziba barabu zipambana sana. bariko baratamo amanota cyane. amahera akomeye menshi cyane. Duclotira kuko ndabona umwanya uragiye, duclotira. Umwanya ntaho uje, umwanya uragumaho. Turaba ku migwi iserukiragihugu. Yes, imigwi Abatumwe mbega iserukiragihugu. byifashe gute? Rero turahera nyene ngaha Mbe irahera izotangura le 20 comme kama ni le 26, kama ni le 20. Hagati ya la 21 na la 26. So rero tuja ngaha kuri ntuze kuri no migwi, duhera nyene ngaha muri Espagne. Urabona ko Espagne yashoboye kuba yikomeza. Umugabo ntuze ya Alvaro Carreras hamwe n'uno mugabo Giti, ndavuga no mugabo Dani Carvajal. Dani Carvajal. Abo baratumweko. Oya, no mugabo babakuyemwo muri mondial n'abari na barimo. Carreras. Yes, mu bakinyi Luis de la Fuente azokwifashisha azokoresha muri no mondial, bakinyi 55 abagabo yashoboye kwatuma ko ba Real Madrid, no mugabo Hudson atuma ko na Frank Garcia niwe Garcia. niwe yashoboye kubaza asubirira Muzeya. Gonzalo ntiyamutumyeko. Gonzalo ntawe urimo, yashoboye kuba atuma ko abakinyi babiri bonyene. Wewe nyene ikinyamakuru cyamubajije, kino kinyamakuru ca El Chiringuito, kubera ko wawe ko bano bakinyi, yabishuye avuga ati: "Abo bakinyi je nimo mbona bofasha." Ati, badafise ihungabana, ati kuko abakinyi benshi i Madrid ngo bafise ihungabana. Ubona ko Saison zibiri kuri Real Madrid babura ibikombe. Babura ibikombe n'icuka nino No migwanire. Nino migwanire na bino bice bicamwo ano bagabo b'Abaratini, ano bagabo b'Abafaransa n'abagabo. N'abagabo ataho bahagaze. Yes, rero turerekeza no mu yindi migwi. Ubona yuko imigwi myinshi yamaze kuba yitegura ama équipe nationale. Adagwire, ariko Adagwire arashara ntazokinira ntuze. No, yitwa Turkiya. Turki. Kubera imvune yiwe. Witwa Lamine Yamal nawe ngo azokosa azoba inkino zingahe? Yashaka inkino zibiri nziza atazokina. Rero nabona n'ubu ni umugwi wa Portugal ngo bashoboye kuba bakwa Senegal, ngo Senegal, abasenegal bavuga yuko Oya, habe Ayo urukino rwa mbere. Ati Timba. Rwa mbere rwa Portugal bazohura na Congo. Yes, ariko ngo harimo na Senegal. Muri poule. Yes, bavuga neza yuko abasenegale basaza ati nubwo Yitwa Congo ngo ifise nubwo ngo bagomba ko dutwara ngwino. Yitwa Congo ngo ifise gahunda yo gutsinda. Ngo yo kuzana ibirozi bikomeye cyane. Yeah, muri Congo naho nyene. Ngo ntibafyina bano bagabo Aho izoshika kure dutangara. Bano bagabo ba Mbemba. Mbemba. Ba Fiston Mayere, ba nani. Ngo barakaniye cyane gukuramwo no mugabo Cristiano Ronaldo, ngo kumwiciri. Navyo birashoboka iyi football. Ngo kumwicira. Mendes, Vitinha. Bano bagabo ngo barashobora ngo gufatwa, ngo bakarondera, ngo bakabaza bakababohera ngaha muri Tanganyika. Ay. Ngo match ngo ikazohera babarekura. Babarekura. Bamwe bagabo ngo mu kwiruka mw'itere bazogenda babatabara. Navyo birashobora gukunda man, iyi football ibicuru bikiye byinshi kabisa. Football ibitse byinshi, brother. Ariko n'urukino ruzagwitezwe n'abantu benshi kubona iyi Kongo yaha iwacu. Muri Afurika ubona no mu karere kacu. No, ni n'umugwi wapambanye cyane, umugwi no kino gihugu Uzi cyaraje. Kirya gihe ko bashatse kuba imishamiro na Nigeria. Araza- ibirotsi. Ibirotsi biki? Ariko Kongo ngire yikrasa kuri ivyo bintu aya nayo nyene. Iyi no muri Afurika. Muri Afurika kenshi- Tuba twarutanije bano baganga bacu. Ico Bano kintu muri baganga Afurika bacu. kirazwi. Kirazwi, bano baganga bacu. Ekipe irashobora kuza ari Nigeria canke Maroc, igashika ngaha mu Rwanda canke igashika mu Burundi, tukayitamira. Ikaba amazi kubera ukaraba na niveau canke n'uburyo abakinyi usanga ari bano performance. abakinyi baba bafise kino gihugu kiba gifise abakinyi benshi bakina ku mugabane wa Burayi. Yes, rero ni vya bintu rero utoza guhakana. Banakubwiye ko bona kuboha ivyemewe none Baranavyemera. Barashoboye kuba bakuramwo no mu kino gihugu ca Jamaica bakuyemo, ubona ko ngo yahuye n'ama challenge menshi. Menshi akomeye muri ibi bintu. Ariko bashobora kuba bagwana barakuramo ino migwi. So rero bona neza yuko ino mondial tubikiye byinshi, natubikiye n'umukinyi azotwara Ballon d'Or, n'umukinyi ashobora kuba turirarindiriye GOAT wa nyawe. GOAT Kuko wa nyawe. umwe avuga ati ndamurusha ibitsindo, Ubundi uwundi ati, ndamurusha- Ndamurusha ntiduhagarare kuri Ballon d'Or, kuko Ballon d'Or twakwa n'umuntu uwo ari we wese, n'amahirwe ashikira umuntu N'amahirwe uwo ari we. ashikira umuntu wese. Ariko Kuko ibitsindo na ba Modric barazitwaye. Barazitwaye kandi ubona Abakinyi bahagaze cyane, abantu bafise amateka menshi kiretse yuko ayafise. None umudefansere w'umuntu yarayitwaye. Wa mujama wa mu perezida wo ngaho muri nawe. Yes. Maze kubona neza ko igitwaye umuntu nawe ibintu biba Nawe bisa. waba wayitwara. Uba wayitwara. Ballon d'Or kirataka agaciro kawuntu. Bari abagabo b'Abafaransa Ahubwo kuraba bakaronuvera. N'ikintu kimwe twari twibagiye, Perez ino Super League ngo ntiyananiwe, aracyategura ngo hamwe izo zisumba imitahe UEFA Champions League. Urumva ko ingwano yatanguye. Iyi rero numva iratangura kandi ivyo ni Yatanguye. destabiliza. Yes. Kandi ni navyo vyiza. Ni navyo Rero tuba vyiza. tubikeneye ibintu twivugira. Tuba dukeneye ibintu twivugira kugira turabe ko imiryango twotunga imiryango, brother. Turaba ko ubugari bwoboneka. Ko ubugari bwoboneka kweri, hama natwe tukagira icyo dushyize ko tugateza imbere imiryango yacu. Urabona twako turavuga rero kuri no boro ya mondial. Rero benshi ariko baravuga ati umuntu azotwara iyi mondial kisa n'akayitwara, turamwambika inoze, turamwambika ikamba ry'ubwami kubera ariko ayitwaye yashwijije ibitsindo 1000, vyoba vyiza. Vyoba vyiza. Ati ikamba yoba ari kwiye. Cristiano yahuye n'ama challenge menshi. Ama challenge Kandi menshi. yagiye ahura na ekipe Basi no mugwi kwa kundi. Ariko igihugu kidashobora kwitaho ibi bijanye n'umupira. Bro, oya, turavye n'abantu bari bafise impano, aba ba Iniesta, bari abantu bafise impano, ariko ntibatwaye ibihembo. Ntibatwaye ama Ballon d'Or. Uriko urahurira kuri uno mugabo Lionel Messi. Ariko nawe nyene urazi ko hariho Ballon d'Or bamwimye, vraiment, uwitwa Iniesta yari yapambaye kijya gihe. Nino débat byari bigoye gutandukanya bano Iniesta basaza. Arawute. Xavi na Iniesta byari bigoye kubatandukanya, kandi kuri podium yari Xavi, Iniesta, Lionel Messi. Rero bararaba ati bano bagabo bose n'abanya Espanyol, tukayiha umwe. Aribyo bintu no mugabo Rio Ferdinand yagarutsemo, ati iyo bayiha umwe ugwa mugwayi kuza hagati yabo, ati ariko kubera bayihaye uno mwana bakuze babona yarukiye, umva ari wa mwana yakuze afise igikundiro cy'abo bagabo, bamuhana kuba bamuhana kuraje, ari wa mwana aza guhanuza, ati vyatumye hataza icuka kibi hagati muri Barcelona. Ati ariko iyo bagiha umuntu umwe muri aba bagabo, nubwo bose bari bajeje gutwara Mondial. Abanyafrika nivyo ntavyo mugani wa ba Victor Osimhen bavuga ati Twe turondera amafaranga. Twe twirondera amafaranga. Ati kuko umuryango wanje sinzoza kuwereka amenyo ngo imiryango natwaye yacu igikombe. twe twavuye kure. Twavuye kure. Ivyo bintu muhatanira je sindimo. Sindimo. Ati Je niko ndirondera ubona ko amahera. n'umugabo Victor Osimhen yazwa kuba anagwana, ariko nino higanwa bashoboye kuba baranatahukana ryo Muri Gata, muri mbene ni Turki. Turki, yes. Muri Galatasaray nta mbere, ni muri Turki. Umura n'umugabo anafise ibiharuro vyiza, ibitsindo vyinshi. Ntabwo ni ihiganwa ridatera imbere kandi rikomeye, ni iryo muri Belgique. Iratera imbere. Na Belgique za club plus. Umaze kubona ihiganwa barituma ko abantu ze hakavamo imigwi iza gukina UEFA Champions League, rino iri higanwa riri mu nzira y'iterambere. Ariko izitwa izi zitwa za Galatasaray na Ajax burya niri muri Ajax iri muri Pays-Bas. Pays-Bas, muri Amsterdam. Nivyo, ariko ugerageje kuraba muri Turki urumva hasohoka imwe, hazwi iyo ntuze Galatasaray. Shasho ku mwenge hapfa imigwi ibiri. Urumva barakwiye nawe nyene kugerane, kandi ko ni ihiganwa rikomeye ugerageje kuraba. Ni ihiganwa rikomeye kugira biyumvire rino ino UEFA biyumvire kubashiramo ngaha muri muri Ligue des Champions. Ligue des Champions, Ni yes. ikintu ciza. Ikintu kiba cyari cyiza, yes. Jabora, ndagushimira cyane. Kanana, ndagushimira, akaryoshe ntigahora mwitama. Kadushimira abakunzi ba Nuja Sport badukurikiranye kuva dutangura. Agira ati big up sana. Kanagushimire bwana Derek. Turasubira. Mu yandi masaha ari mu yandi imbere. Masaha ari imbere. Mu bindi biganiro biri imbere, yes. Reka nanjye ndabashimire, mwakoze cyane. Sharinga, kora subscribe, kora ama commentaire kugira ngo bigende neza cyane. Bija muri Afurika ku mikoro ya mbere, ya kabiri ya Derek. Yes, tuzosubire mu biganiro bitandukanye. Hasta la vista.